te da miedo como ninguno. Pero te voy a contar un secreto y disculpa si con esto te abrumo. La casa de los Madrigal hace tiempo que se tapa por derrumbar. Y adivina quién la ha podido salvar. Solamente uno, yo. Por eso me consumo para salvar a toda mi familia. Así yo viva escondido en las ruinas. Pero se está haciendo tarde y ya no habrá quien nos salve. Si sigues siendo tan cruel, repitiendo otra vez